Sekalian lihat bro. Di sini aku gak ngerasain ada angin sama sekali guys, tapi ini bergerak. Oke, udah lama nih kita nggak ketemu ya. Mungkin udah 1 bulan lebih aku nggak buat video. Karena itu guys, gara-gara ada apa? Virus corona. Nah, semoga sebelum bulan puasa virusnya sudah hilang guys dan kembali normal lah. Karena bulan puasa sudah tinggal menghitung hari. Oke, jadi kali ini aku mau buat video karena sudah lama nggak buat video di tempat gelap-gelap kayak gini. Jadi aku ini sekarang ingin buat video di tempat gelap-gelap guys. Ingin mencari biasalah hantu. Ini aku sudah ada bunga kenanga, nggak tahu buat apa ini, pokoknya aku bawa. Jadi ini aku di kebun tuh nih. Jadi ini ada di tengah-tengah pohon kopi. Ini pohon kopi, terus ini pohon jati lah, pokoknya ini kebun guys. Di sini sangat gelap. Oke, jadi untuk kalian sebelum lanjut nonton video ini, jangan lupa seperti biasa klik tombol subscribe di bawah sini, oke? Dan jangan lupa klik lonceng notifikasinya. Oke, sekarang kita mau keliling-keliling di kebun ini dulu guys. Ini aku sama temanku. Oke, kita mau ke selatan dulu guys. Ini jalannya nggak kelihatan, bisa kalian lihat. Itu aja guli tuh. Nah itu guys. Itu yang lainnya enggak. itu bisa kalian lihat, daunnya bergerak sendiri loh. Kelihatan nggak? Ini loh. Jadi ini daunnya bergerak sendiri, sangat kencang loh. Kemana? Oh nah itu loh, kalian lihat loh. Jadi ini pohon pisang guys. Jadi ini aku ada di belakang rumah, di belakang musola. Nah di situ itu di belakang musola kan ada pohon pisang. Nah itu saudaraku katanya waktu mau ke kamar mandi ambil wudhu, katanya lihat katanya lihat kayak ada pocong gitu guys. Pocong langsung turun ke bawah gitu katanya. Oke, kita mau keliling dulu guys ke pojok sana. Aduh. Jadi ini yang aku takutin, takut ada hewan guys, takut ada ular. Karena bisa kalian lihat jalannya loh, jalannya kayak gini. Oke, ini kita mau ke pojok ini apa namanya, kebun. Nah oke, ini ada pohon pisang guys. Oke, barusan ada yang jatuh. Positif aja, mungkin itu ranting guys. Oke, jadi di sini aku lihat ke depan gelap guys, karena ini cahayanya ke aku, jadi lihat ke depan gelap. Oke, kita coba kasih bunganya di sini. Kita kasih pojok ini loh. Oke. Jadi banyak nyamuknya guys.
Oke. Nggak ada apa-apa guys. Ini dari dulu aku ngevlog horor-hororan, nggak pernah ada penampakan guys. Cuma dulu itu pernah, cuma daun goyang-goyang gitu guys. Bisa kalian lihat di videoku yang sebelumnya. Oke, anginnya mulai kencang guys. Loh, kalian bisa lihat loh, anginnya kencang banget loh. Telak. Aduh. Oke, ini hawa-hawanya sudah angin-angin nggak enak guys. Oke, jadi di pojok sini sudah nggak ada apa-apa guys. Kita coba keliling lagi. Mungkin kalian lihat di belakang ada apa gitu, bisa kalian komen di bawah. Untuk yang anak indigo bisa komen di bawah. Di sini ada apaan gitu. Oke, kita lanjut penelusurannya guys. Tengah. Oke, ini anginnya kencang banget guys. Tuh kan, anginnya kencang banget. Oke guys, jadi sekarang ini aku mau ke belakang musola yang katanya saudaraku itu di pohon pisangnya itu ada pocongnya guys. Kita coba ke sana. Ini aku nggak kelihatan jalan sama sekali guys, karena di depan ini gelap sekali. Oke, aku liatin ke depan dulu guys. Nah, jadi ini pohon pisangnya guys. Kedelai. Oke, jadi waktu itu saudaraku di sana itu, dari depan kan tempat duduknya di belakang sini, jadi jalan ke belakang sini. Nah, pas mau wudhu katanya kelihatan ada putih-putih, langsung turun ke bawah sini guys, langsung turun gitu cepet. Itu tepatnya pas malam Jumat guys. Tapi ini nggak ada apa-apa. Oke, nggak ada apa-apa guys ya. Center saja. Oke, nah ini pohon pisangnya guys. Oke, nggak ada apa-apa guys ya. Untuk kalian yang nonton video ini, jika punya jika punya ritual untuk memanggil hantu itu, yang bisa nunjukin eksistensinya gitu, komen di bawah. Nanti akan aku lakuin guys. Oke, ini daun anunya bergerak guys. Daun pisangnya bergerak. Bergerak ya. Lagi rasa beda angin ya. Jadi di sini aku gak ngerasain ada angin sama sekali guys, tapi ini bergerak. Di sini aku gak ngerasain ada angin sama sekali guys, tapi ini bergerak. Tambah kenceng guys, tambah kenceng. Tambah angin aja tak nyaman deh. Ini aku nggak ngerasain ada angin guys. Jagungan Oke, kita coba narik mustika di sini guys. Kita narik mustika. Iya pun tak tain orang gitu guys. Bentar, ini aku mau narik mustika guys. Atai kakek. Loh, kan? Nah, loh, dapat batu guys. Oke, jadi ini nggak ada apa-apa guys.
Anu boy, nang di sana. Nah, ini nggak ada apa-apa. Udah. Nang di sana Mungkin itu saja vlog kali ini untuk kalian yang punya apa namanya, yang punya masukan Tadi lah perak mati. cara memanggil hantu, ritualnya gimana guys, nanti Keluarlah engkau. aku coba mainin. Oke, mungkin itu saja video kali ini. Untuk kalian jangan lupa klik tombol subscribe di bawah sini. Oke, see you di next video, bye.